คุณกำลังรับฟังเสียงตามสายกรมควบคุมโรค Up to date to COVID-19 with DDC Good afternoon, DDC. Today is Wednesday, August 19th, and we are back here for another session of International Day with DJ Royce and my good friend who I have not seen in a very long time. Yeah, it's me again, mate. I'm glad to be here again since the last time. I can't remember when. Yeah, I can't remember when. Maybe last year? No. Maybe a few months ago. This whole year has felt very crazy. Right. There's been a lot of work, and I know you've been very busy going to many different meetings, right? Yeah, like I can not remember what I've done. I forgot it all. So, too bad. Well, we're glad we can take you away from your work today and join us for International Day. Yeah, I'm very happy. Happy to see you again. Yeah, happy to see you again. So a lot has happened in the last few weeks and the last few months. Yep. First of all, a few weeks ago, some terrible news we saw that occurred in Lebanon. There was a big explosion and many people died and lost their homes. So we do want to send our best wishes to the people of Lebanon. ค่ะก็หลายวีคที่แล้วเนาะก็มีการระเบิดของสารเคมีขึ้นที่ประเทศเลบานอนนะคะเราก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ประสบเหตุนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ที่สูญเสียคนที่เป็นที่รักของเขานะคะ So what happened last week? Last week in Thailand. Last week in Thailand. Well, there was a holiday, and that was Mother's Day. Yes. Oh, do you talk to your mom via phone or video call? So I will talk with my mother on American Mother's Day. Last week, I went to a meeting on Mother's Day in Thailand. So I did not, but how about you? Did you talk with your mother? Yeah, I talked to her on the phone with my mom. Great. So I really miss her. So to all the mothers out there, happy Mother's Day. Happy belated Mother's Day to you. Hope you had some special moments with your children and your loved ones last week. ก็สวัสดีวันแม่นะคะก็ย้อนหลังเนาะวันนี้วันที่19แล้วแต่ว่าเราก็แสดงความรักต่อแม่ของเรานะคะหลายคนก็อาจจะวิดีโอคอลไปโทรหาหรือว่ากลับบ้านไปหาคุณแม่นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะคะแล้วก็ belated Mother's Day blessing for you guys. And today in Easy English we have a new topic that we will be covering. Would you like to talk a little bit about this? Oh, maybe later on. Okay. So stay tuned. You'll find out our new topic for Easy English. ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะกับEasy English วันนี้สนุกแน่ๆเลยนะคะต่อไปนะคะเชิญรับฟังสปอตสารคดีของ WHO Thailand Land of Resilience ประเทศไทยแดนดินที่ฟื้นตัวจากการระบาดของโรคโควิดได้ดีที่สุดในขณะนี้ขอบคุณคลิปจาก Thailand Board of Investment ค่ะวันนี้188รายครับนับเป็นลำดับ Dear Crisis, we hope you're doing well. Perhaps that's what we should be telling ourselves. We still remember each and every challenge you've thrown our way. โลกนี้เต็มไปด้วยโรคสนามบินก็ไม่ได้จะปลอดภัยนะครับ Though we know you will never take it easy on us, we just want to. Yes, thank you. Thank you for knocking us down. It's how we've learned to stay calm, to improvise, and to fight back. It's how we've become more resilient. You've reminded us how lucky we are to live on solid and fertile ground. You've proved just how strong and supportive our healthcare system is.
วันนี้เป็นวันแรกของการรายงานที่มีการติดเชื้อ0 ราย And it's you who made us realize that we are the beating heart of ASEAN with unique potential. Our people are not only highly skilled, but willing to adapt and maximize advanced technologies. Thank you again, Crisis, for preparing us even better for the future than ever. Thailand, the land of resilience. COVID-19 News Update. Welcome back. Here is the DDC News. Regarding August 14th's COVID-19 situation in Thailand, 17 new COVID-19 cases were confirmed. 1 confirmed case returned from the US, 15 confirmed cases returned from India, and 1 confirmed case returned from Australia. They were all under state quarantine supported by the government. This brought the total number of cases to 3,376. 4 cases recovered and were discharged, and 145 were being treated in hospitals. There were no reports of deaths, so the total number of deaths remained at 58. Nevertheless, the Ministry of Public Health requested the cooperation from people to strictly implement the self-protection measures, including wearing a face mask or cloth mask every time when leaving the residence or staying in the public places, frequently washing their hands, keeping space between others, and eating fresh and cooked food with personal serving spoons. It is also recommended to avoid visiting crowded places, areas with poor ventilation systems, so as to decrease the risk of getting COVID-19 ค่ะสำหรับข่าววันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคสที่เราพบ15เคสนะคะจากอินเดียนะคะซึ่งมีการคอนเฟิร์มว่าได้กลับมาจากประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งก็ถูกนำเข้าสู่สถานที่กักกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็แสดงให้เห็นถึงว่าเราก็ยังมีความเสี่ยงกับโรคนี้อยู่นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยการปกป้องตัวเองจากโรคทำอย่างไรบ้างนะคะก็อย่างเช่นสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาระยะห่างนะคะก็ขอให้ทุกคนดำเนินการอย่างเคร่งครัดแล้วก็อย่ากาดตกนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ยังต้องระวังอยู่ค่ะป้องกันตนเองวันนี้จากไวรัสโคโรนาทำความสะอาดมือทุกครั้งด้วยน้ำและสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลเท่านี้ท่านก็จะปลอดภัยจากไวรัสโคโรนาครับ DDC Forecasting. DDC Forecasting this week. Welcome back. Now we will present you the Department of Disease Control Weekly Disease Forecast from August 9th to 15th, 2020. From the National Disease Surveillance System this year, up to present, the Department of Disease Control revealed that 5,728 chikungunya cases and there were no deaths from 65 provinces. The disease was found in all regions of the country, central, northern, northeastern, and southern respectively. The top 5 provinces with the highest incidence rates were Chantaburi, Uthai Thani, Lamphun, Leh, and Trat respectively. This week's disease forecast reveals an increasing risk of chikungunya during this rainy season, with more outdoor stagnant water serving as mosquito breeding sites. Chikungunya virus is transmitted to humans by bites of infected Aedes mosquitoes. Chikungunya symptoms include an abrupt fever, skin rash, muscle pain, nausea, and fatigue. The characterized symptoms are severe joint swelling and joint pain, which usually last for many weeks or months. However, patients should promptly seek hospital medical care for relief of symptoms. The Department of Disease Control strongly advises people to protect themselves and their children from mosquito bites.
The DDC urges people in all households, communities, and workplaces to routinely eliminate mosquito breeding sites using the mosquito control measure called 3 Do's and to prevent 3 diseases, such as dengue, chikungunya, and Zika virus. That is to say, the first one is cover water storage containers, change the water in small containers every 7 days, and eliminate all outdoor mosquito breeding sites. The second one, dispose garbage properly, and the last one, keep houses tidy without any corners suitable for mosquitoes to rest. DDC also emphasizes that strong and continuous public participation is a key success factor for prevention and control for chikungunya and other vector-borne diseases. All hospitals, including sub-district health promotion hospitals, should screen patients with fever, joint swelling and pain, and rash. A prompt disease investigation and control should be implemented. Queries or additional information, please call the DDC hotline 1422. So the story, I guess the summary is, even though we're experiencing a COVID-19 outbreak, the mosquitoes still carry disease and are biting us. So the mosquitoes, they don't know that we have COVID-19 out here, and we have to be careful for all diseases. ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับโควิด -19 นะคะแต่ว่ายังมีโรคอื่นๆนะที่เราต้องระวังก็อย่างเช่นโรคที่เกิดจากยุงนะคะไม่ว่าจะเป็นชิคุนกุนย่าซิก้านะคะหรือว่าเดงกีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ต้องทำตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคนะคะในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ขึ้นในบ้านของเราหรือกับคนที่เรารักนะคะ This is DDC Learning English. DDC Voice, DDC Choice. Welcome to Easy English. Today, Wednesday, August 19th. There's been a lot going on right now with Lebanon and with COVID and fireplace and that's right, and fires here in Thailand. So based on all these natural and other man-made disasters, we will make our Easy English theme to be Survivor theme today. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Easy English ก็เนื่องจากเราได้พบกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยเองนะคะเรื่องของสารเคมีระเบิดหรือว่าเรื่องของไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เราก็เลยขอนำเสนอธีมของเรื่องของการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติเหล่านี้ค่ะ So if you are listening to this right now, congratulations, you are already a survivor. So Royce, when you were a child, what is the most frightening thing that ever happened, like accident or natural disaster? Well, I'm from California, and California has many earthquakes and many fires. So even my parents, their house was burned down in a fire, and they experienced a big earthquake. For me, when I was young, we always had earthquakes. Pretty big ones, but not terrible ones. The last bad one was in 1989, about 31 years ago. Long time ago. Right? So for me, I grew up, earthquakes were very normal. In school, the teachers taught us how to protect ourselves when an earthquake happened. And, you know, we just really hope that there's not another big one that destroys a city. We really hope that doesn't happen. How about you? Do you have any experience with natural disasters, DJ May? Yeah, since I was born in Chiang Mai, in the northern part of Thailand, it's well known for a water flood, like a very quick one. They didn't stay long, but they are from the mountains. Okay. Yeah, and we all get used to that. You can say that because it happens every year when I was young. So these are flash floods. They just come out of nowhere and then they're gone. ใช่ that's exactly. Okay. Well, I think all of you listeners, you probably have some other experience with disasters of your own, but you survived. ใช่ทุกคนน่าจะเคยเจอแล้วบ้างแหละเนาะเรื่องภัยพิบัติเนาะไม่ว่าจะเป็นของร้อยเนี่ยเจอแผ่นดินไหวส่วนของเมย์เนี่ยจะเจอน้ำท่วมซะส่วนใหญ่นะคะซึ่งเราก็ผ่านกันมาได้เนาะวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอเกมสนุกๆให้เล่นกันนะว่า
เนี่ยมันเคยมีคำพูดเหล่านี้ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยรอดแน่เลยจากสถานการณ์ต่างๆเราจะมาดูกันว่าที่เราเคยได้ยินกันนั้นอ่ะมันเป็นแค่ฟิกชันหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เราเอามาใช้จริงได้ค่ะงั้น so we can start with the first one right All right, so let's jump in. So the first one, fact or fiction? The safest place to be in an earthquake is a doorway. And I will read it one more time and then I will have you say it in Thai. Fact or fiction? The safest place to be in an earthquake is a doorway. ก็ statement แรกนะคะเขาบอกว่าที่ปลอดภัยที่สุดนะคะเวลาที่เกิด earthquake หรือที่เรารู้จักกันนี้ก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะว่าถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยที่ปลอดภัยที่สุดก็คือตรงกรอบประตูนั่นเองคืออยู่ใต้ตรงคานประตูเพื่อนๆคิดว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราจะรอดไหมถ้าเกิดว่ามีแผ่นดินไหว พี่อิมบอกว่าไม่รอดนะคะไม่ว่างูไม่น้ำมันไม่ได้เรารอดอ่ะใช่ถ้าลิกเตอร์แรงก็คงถล่มลงมาทั้งบ้านเลยอะเนาะแล้วสมมติว่ามันแค่5นี่ก็แรงแล้วมั้ง5นี่แรงไหม 5 it's already On the Richter scale, yeah, you will feel a 5. I think just a few months ago in Thailand there was an earthquake, maybe about a 4, and a lot of people could feel it. So 5 is strong. Hopefully it will not tear a building down, but you will feel it. ใช่like several years ago when I was in my grandmom's I visit grandmom's when there are holidays I visit them and there's an earthquake in Chiang Rai so you know that near the border of Thailand and Myanmar there's a plate a fault Okay. รอยเลื่อน Okay. So there's a lot of earthquakes in that area. ใช่ but last time that happened it's quite severe like my stuff it's falling down Oh wow ของแบบตกลงมาเลยแล้วเราก็ต้องวิ่งลงมาจากบ้านเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านแบบมีคานมีเสาอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลย so I think we're not gonna survive when we stand in the doorway เราว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะแล้วตกลงว่าไง So let's see, fact or fiction? And the answer is fiction. ใช่ไหมล่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวทุกอย่างมันสั่นสะเทือนไปหมดแล้วว่าทุกอย่างมันตกลงมาไม่น่าจะแบบยืนตรงใต้ประตูแล้วแบบมันจะรอดอะไรอย่างเงี้ยไม่รอดแน่ๆ Yes, and so the reason is if the walls break, then the doorway it will also fall. And if the door is open, the door might swing and hit you. And number 3 is people want to leave the building or the room, so they might run into you. So please do not stand in the doorway. When I was young, what they taught us in school is go under your desk. Go under your desk because the desk is pretty strong. If something falls from the ceiling, it will hit the desk and not you. And cover your head. So find a table or a desk and go under that. เนาะRoyce ก็บอกว่าเหตุผลทำไมมันอยู่ไม่ได้เนาะใต้ประตูเพราะว่าถ้าเกิดว่าผนังเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนมันก็ถล่มลงมาอยู่ดีหรือถ้าอยู่ตรงประตูเนี่ยมันก็มีคนวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วอาจจะมาชนเราแล้วก็ล้มทับเราหรือว่าเหยียบใส่เราก็ได้หรือถ้าเกิดว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยประตูมันอาจจะแบบสวิงมาโดนเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ปลอดภัยRoyceบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาสอนให้อยู่ใต้ของโต๊ะนักเรียนบอกว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาถูกสอนมาแล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะตอนนี้ Okay so we can start with the second one right All right so number 2 fact or fiction you should not put tape on your windows to protect yourself during a hurricane you should not put tape on your windows to protect yourself during a hurricane ค่ะสำหรับ fact or fiction นี่ที่2นะคะมันมีคำพูดที่บอกว่าอย่าเอาเทปกาวเนี่ยแหละแปะอยู่ตรงหน้าต่างเพื่อปกป้องตัวเองจากพายุก็คือเวลาที่เกิดพายุขึ้นเนี่ยเขาไม่ให้เราเอาเทปใสเนี่ยไปแปะตรงหน้าต่างเหมือนกับว่าคงคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาไปแปะแล้วถ้าเกิดพายุมันกระแทกเข้ามาหน้าต่างก็จะไม่แตกมาโดนเราอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดถึงกันแล้วมันจะจริงหรือว่ามันจะไก่กาอาราเล่ไม่จริงเพื่อนๆคิดว่าไงคะบางที่เขาก็เอาไม้ตอกในอย่างในแบบในหนังอะไรเงี้ยแบบหนีซอมบี้อะไรเงี้ยเอาไม้มาตอกประตูอะไรเงี้ยเวลาซอมบี้มันกระแทกเข้ามาประตูก็จะแบบไม่พังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ so right so what's the answer
So this is probably interesting for Thailand, especially southern Thailand, because there's a lot of storms and strong winds. So the answer is fact. Please do not put tape on your windows. That is actually dangerous. ใช่ exactly ก็คือเราไม่ควรที่จะเอาเทปเนี่ยแปะอยู่ที่ประตูนะคะ Right, so if you put tape on your windows, maybe you will have a big shard of sharp glass that when the wind hits, it will enter your house and maybe put you or your loved ones in danger. So a better option, I think many houses in southern Thailand have this, are the window shutters, where they have a really high quality window to start with. So protect yourself and plan for it. Don't put tape on your window. ใช่เราไม่ควรที่จะเอาเทปไปแปะเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมี strong wind เนี่ยลมแรงๆเนี่ยมันกระแทกเข้ามาเนี่ยมันมาทั้งพวงเลยมันอันตรายยิ่งกว่าอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องจริงเลยไม่ควรเอาเทปเนี่ยไปแปะไว้นะคะค่ะสำหรับอันต่อไป Alright, number 3. Fact or fiction? It's dangerous to drive an SUV or a car through flood waters. Alright, we'll say this one again. It's dangerous to drive an SUV or a car through flood waters. ส่วน statement ต่อไปนะคะก็คือมันอันตรายถ้าเราจะขับ SUV หรือรถคันใหญ่นะคะผ่านตัวเรียกว่าอะไรนะน้ำที่กำลังท่วมอยู่คือขับรถฝ่าน้ำไปอ่ะมันอันตรายอันนี้จริงหรือว่าไม่จริงเพื่อนๆคิดว่าไงคะ And so this might be interesting because in Thailand there are quite a lot of floods, and in your hometown you said you experienced floods. So you see maybe the water is just a little bit of water, right? Maybe not a big flood, maybe just a little bit. What do we think? Yeah, I think it depends on the level of the flood. If it's too high, then I think it's not safe to do that. Right. So the answer for this one is it is dangerous, and please be careful if you decide to drive during this time because it only takes a little bit of water, maybe 1 foot of water, and it can move a big truck. Okay, so yes, it is dangerous. We do not recommend that you drive your car or SUV into flood waters. ค่ะสำหรับ statement เมื่อสักครู่นะมันอันตรายจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะขับ SUV เนี่ยหรือว่ารถคันใหญ่เนี่ยฝ่าน้ำที่กำลังท่วมอยู่เพราะอะไรเพราะว่ามันสามารถแบบสวีปเราออกไปเลยแบบน้ำเนี่ยมันยิ่งแบบรถอะเนาะรถมันก็แบบไม่ได้แบบตั้งอยู่เหมือนบ้านอะไรอย่างเงี้ยพอมันโดนน้ำมันก็ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เซฟแน่ๆถ้าเกิดว่าเราจะต้องขับรถฝ่าน้ำไปนะคะ And you never know what's underneath the water. Maybe there's something sharp or dangerous material. And also from the National Weather Service in America, they have a phrase. It says, turn around, don't drown. So if you're driving toward flood water, turn around and don't drown. ก็อย่างที่ Royce บอกเนาะว่ามันอันตรายจริงๆเนาะว่าเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าใต้น้ำนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันอาจจะมีของแหลมคมหรือมีสิ่งที่อาจจะทำอันตรายต่อร่างกายเรานะคะดังนั้นเนี่ยอย่าง National Weather Service เนี่ยของอเมริกานะคะก็มีคำพูดหนึ่งที่เขาชอบพูดนะคะก็คือ turn around and don't drown ก็คือหมายความว่าหันกลับไปเลยอย่าจมน้ำนะหันกลับไปเลยนะคะก็มันอันตรายจริงๆถ้าเราจะขับรถฝ่าไปนะคะทุกคนก็นำอันนี้ไปใช้ได้นะคะเพราะว่าบ้านเราก็เกิดน้ำท่วมบ่อยๆค่ะในส่วนของ fiction or fact the last one we have for you today, and it's an interesting one. I think anyone who has a pet dog or pet cat or any other pet animal might have an idea about this. So fact or fiction, dogs can predict natural disasters. Dogs can predict natural disasters. statement สุดท้ายของวันนี้นะคะบอกว่าสุนัขเนี่ยสามารถที่จะพยากรณ์การเกิดภัยพิบัติได้เพื่อนๆคิดว่ายังไงว่าแบบบางคนอาจจะบอกว่าสุนัขเนี่ยมันการได้ยินมันดีกว่าเรา they can hear like a really low voices maybe right and maybe they act differently and they run around the house or they bark at something and they're acting unusual right before the natural disaster happens right I have a dog and
my dog has done this before ใช่ไหม Yeah คือบางทีเรารู้สึกว่าสัตว์บางประเภทเนี่ยเขามีเซนส์หรือว่าเขามีความสามารถในการที่จะรับรู้ได้ถ้าเกิดน้ำท่วมหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยอย่างสุนัขเนี่ยก็มีสัมผัสที่น่าจะดีกว่ามนุษย์หรือเปล่าอย่างเช่นในเรื่องของการได้ยินเนี่ยเขาสามารถได้ยินเดซิเบลที่ต่ำกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะว่าสุนัขเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบรู้เหตุการณ์การเกิดภัยพิบัติล่วงหน้าได้หรือเปล่าพี่อิ่มคิดว่ายังไงคะพี่อิ่มเคยเห็นแต่หมาเห็นผีอ๋อหมาเห็นผีอ๋ออันนี้ The Sixth Sense แล้วเนาะ so well a lot of research has been done on this topic and the research is inconclusive so we cannot say whether it is fact or fiction by science I think you should not depend on your animal to predict a natural disaster and maybe if your animal is acting different it could be because the wind is blowing or because they see you are nervous so there are many reasons why your dog or cat or bird or fish might be acting differently so this is inconclusive ค่ะสำหรับอันสุดท้ายเนาะค่อนข้างแตกต่างไปจากอันอื่นนะคะก็มี research หลายอย่างเลยที่พูดถึงว่าตกลงเนี่ยสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะพยากรณ์การเกิดภัยพิบัติได้หรือเปล่านะคะก็มันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนักนะคะอย่างนั้นก็ยังไม่ตีว่าเป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงละกันเนาะว่ามันสามารถทำได้นะคะอีกทั้งตอนนี้เราก็มีวิทยาการก้าวหน้าเราสามารถที่จะพยากรณ์โดยอาศัยข้อมูลทางสถิติ like statistic data from equipment that can calculate it and can predict the possibility to know whether there will be an earthquake or there will be this day will be windy or this day will be rainy มันมีหลายช่องทางหลายวิธีการที่เราสามารถที่จะพยากรณ์การเกิดลมฝนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสัตว์แล้วเนี่ยมันยังไม่แน่นอนมันยังไม่แน่ชัดนะว่าเขาสามารถทำได้จริงๆนะคะ And if you think your dog is psychic you can please tell everyone if your dog is predicting the next big disaster and give us a warning maybe we'll listen to you maybe you'll find some people that listen to you ใช่บางทีก็อาจจะมีบ้างนะคะที่แบบสุนัขหรือว่าแมวของใครบางคนนี่เขาสามารถทำได้จริงๆเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะบางทีเขาอาจจะแค่รับรู้ถึงความรู้สึกกลัวของเราหรือว่าแค่ลมพัดแป๊บเดียวเขาก็เห่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าเขาสามารถทำได้จริงเนาะใช้คำว่าเขาเหมือนเขาเป็นคนเลย สุนัขมันเป็นต้องเป็นมันเนาะโอเค so today we have 4 fiction and facts for survival from disaster that's right so we hope that you will survive really we hope that you prepare before the disaster happens just like when a disease a pandemic hits you'll be ready and you will know what to do and you will keep you and your family safe and happy together สำหรับวันนี้ก็มันเป็นเรื่องของการหาทางรอดนะคะจากการเกิดภัยพิบัตินะคะก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครั้งสุดท้ายเนาะ4เรื่อง4ประเด็นที่เราเอามาพูดวันนี้เนาะอันแรกก็คืออยู่ตรงประตูเนี่ยไม่รอดแน่ๆถ้าเกิดแผ่นดินไหวนะคะอันที่2ก็คืออย่าเอาเทปเนี่ยไปแปะตรงที่หน้าต่างถ้าเกิดมีพายุเข้านะคะอันที่3ถ้าเกิดflood water หรือว่าน้ำท่วมนะคะก็อย่าเอารถขับฝ่าไปเดี๋ยวจมนะคะหรือว่าน้ำพัดรถไปพร้อมกับตัวเองนะคะก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะบางทีมันก็ไม่สามารถที่จะพยากรณ์อากาศหรือพยากรณ์การเกิดภัยพิบัติได้นะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดของ survival theme today so we hope that you can get useful tips for surviving from the disaster ขอให้ทุกคนนะนำ tips ที่เรานำเสนอไปวันนี้นะคะมันสักวันอาจจะได้ใช้เนาะก็รู้ไว้นะคะไม่เสียหลายนะคะก็จะเป็นประโยชน์นะคะ PR News for you for usค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ข่าวนะคะ
เริ่มด้วยที่กองนวัตกรรมและวิจัยนะคะเชิญชวนรับฟังกิจกรรม Innovation Forum ครั้งที่ 7 นะคะหัวข้อ Innovation กับการต่อยอดนวัตกรรมเชิงพาณิชย์โดยวิทยากรคุณนริชราต่อสุขกนกผู้อำนวยการกลุ่มธุรกิจเครื่องมือแพทย์บริษัท Starts Microelectronics ประเทศไทยจำกัดมหาชนในวันพฤหัสบดีที่ 20 สิงหาคม 2563 เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย4โมงเย็นนะคะณห้องประชุมกองนวัตกรรมและวิจัยชั้น 1 อาคาร 10 กรมควบคุมโรคทั้งนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02-590-3258 ค่ะสำหรับข่าวที่ 2 ที่จะขอประชาสัมพันธ์นะคะกรมควบคุมโรคนะคะเปิดรับฟังความคิดเห็นนะคะต่อพระราชบัญญัติโรคติดต่อ 2558 นะคะและประเด็นของร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะคะก็จะเป็นประเด็นที่เพิ่มขึ้นมานะคะในการแก้ไขกฎหมายที่เป็นกฎหมายที่กรมรับผิดชอบแล้วก็เป็นกฎหมายสำคัญในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์กรมกดที่แบนเนอร์การรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ให้ข้อคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับตัวกฎหมายฉบับนี้ได้นะคะส่วนข่าวที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสุดท้ายนะคะด้วยกรมควบคุมโรคนะคะในวันตับอักเสบโลกประจำปี 2563 Eliminate Hepatitis B and C 2030 นะคะขอเชิญชวนคนไทยตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรีได้ที่โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ77แห่งทั่วประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมถึง 31 ธันวาคมค่ะทั้งนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังเสียงตามสายกรมควบคุมโรคเกาะกระแสโควิด -19 ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วย 2 ช่องทางผ่านการกระจายเสียงตามสายบริเวณกรมควบคุมโรคเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและทางออนไลน์ช่องทางอย่าง YouTube กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวกรมควบคุมโรคเวลา 12 ถึง 12.30 นะคะสามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-590-3000 หรือ 02-590-3026 ค่ะทั้งนี้ได้ในเวลาราชการนะคะ Facebook Fanpage กลุ่มประชาสัมพันธ์และข่าวสลก.กรมควบคุมโรคเพจเดียวที่รวมข่าวสารภายในหน่วยงานกรมควบคุมโรควันต่อวันทันเหตุการณ์ค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะ Royce แล้วก็เมย์นะก็นำความสนุกสนานเกี่ยวกับ survival theme นำเสนอทุกท่านค่ะ so today we are glad to present a useful theme for you guys นะคะ That's it for today and thank you very much for listening so goodbye Thank you สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ